Madam, misie, bonswar. Permet mwa dabor swet enn pieuz fet Ganesh Chaturthi a tou bann devo. Anou get bann tit sa zournal la. Bann devo finn akeyir stati Bondie Ganesh dan zot lakaz ou dan tanp azordi pou fet so laniverser. Zot pou priye pandan lanwit ek demann so benediksion avan seremoni imersion demin. Enn nouvo sapit so lavi pou koumanse dan enn nouvo fami, alor ki ti retrouv li dan enn sak diri le 5 out. Enn koup ki ti pe atann enn zanfan depi 18 an finn akeyir sa baba la. Sa vandredi la, Julien Marley, garson lezander Bob Marley, pou an konser dan Bambou. Azordi li finn rant Moris. Ek deor, Lamerik pe inpoz 50 poursan tax lor bann prodwi ki inporte depi Lenn, enn gro kou pou krwasans ekonomik sinkiem pwisans mondial. Ganesh Chaturthi se selebrasion nesans Bondie Ganesha. Moman prinsipal sa fet la, se kan fer sthapna stati Ganesh, setadir bann devo amenn li akot zot ou dan tanp, zot priye ek demann so benediksion avan seremoni imersion, kan zot pou demann Ganpati Bappa revinn akot zot lane prosenn. Nou lekip finn al akot fami Hirou dan Belle Rose. Reportaz Vidima Siboron. Sak lane, kan nou ariv dan mwa Bhadrapad e kan le zour de Chaturthi koumanse, enn sel lavwa nou tande kot bann fidel Die Ganesh: Ganpati Bappa Moria! Ganpati Bappa! Mangalamurti! Se enn kri de sa fwa, enn konviksion profon ki sa zour la, le Die Ganesh ki anlev bann obstak, li prezan parmi nou e rekonet nou devosion. Sa fet la, li koumans avek linstalasion stati de Ganesh e li kontigne ziska moman ki li pou al imerze. Akeyir Die Ganesh kot nou, se integre so bann kalite dan nou prop lavi. Herambam Gananayakam. Om Shri Siddhi Vinayakaya Namaha. Payasnanam samarpayami. Dapre bann skriptir, pli presizeman le Ganapati Atharvashirsha, li dir ladan enn plas, Tvam Mooladhar Sthitosi Nityam, ki vedir twa, Ganapati, to res dan Mooladhar Chakra. E Mooladhar Chakra, se root chakra ki trouv a la baz de nou kolonn vertebral. E sa selebrasion zordi la, se enn vwayaz a linteryer de noumem pou nou al kot nou root chakra ek nou esey konpran se kwa purpose de noumem, de nou lavi. Kan nou instal stati Ganesh, se enn fason pou demontre nou devosion e nou venerasion. Mo ti pe li dir ou li dan bann tit, ti dekouver li le 5 out dan enn sak diri. E sa baba la, so zistwar ti sok zot tou, li finn gagn enn fami dakey ek aster la enn nouvo sapit so lavi pe koumanse. Yassine Delmamod. Lasal neonatal lopital Candos ti bien anime sa mardi la. Parmi bann kouvez, ti ena bann paran inpasian ki ti pe konplet bann dernie demars pou zot akeyir enn ti baba. Ena 3 semenn de sela, sa zanfan la ti retrouve dan bann sitiasion atros de Stanley. Zordi, enn nouvo lavi pe koumanse dan lebra so nouvo fami. Salut ma fille. Sa koup la finn atann 18 an pou gagn enn zanfan. 18 an demars, lespwar ek desepsion. Zot non ti lor lalis bann fami dakey depi plizier lane. Mardi dernie, enn kout telefonn inn sanz tou. Au départ, li pa dir si c'est la fille qui a été abandonnée, et madame la maman, voilà, enn bebe, hein, enn bebe. Eski zot pou kapav, bien sûr, on attendait ça avec impatience. Et là, madame Badara di nou koumsa, voilà, c'est la fille qui a été abandonnée. Bon, fini, mo telefonn mo madam, e la, laba, c'est le choc, on va dire, ok? Nou pa ti atann. Pou sa koup la, se enn rev ki vinn realite. Bien kontan, nou resi akeyir bebe. Kouma mo tann sa nouvel la, mo bien atriste. Zot inn met enn bebe dan enn sak diri. Mi bien tris. Ler mo ti pe panse, mo dir, "Ah bon, resi gagn bebe la." E finalman, nou resi gagn bebe la. L'attente était difficile. Stressante, stressante même. On a passé près une journée à préparer les berceaux et les yettes et tout. Et voilà quoi. E nou mari emu, nou extreman, fransman, mo pena mo, la, mo pankor invante sa pou kalifie seki pou arive, sa lazwa la, hein, pou kalifie sa. Pou sa ti baba la, se enn nouvo depar. De lopital Candos, se enn nouvo fami ki ne. Zidisier, doub konparision Ashik Jagai sa merkredi la dan New Court House dan Port-Louis. Li finn prezante dan kad so arestasion dan ka Reward Money apre li finn temwagne dan prose kont Dominique Sidial pou violasion Information and Communication Technologies Act. Bann detay avek Lovina Sophie. Nouvel la pou lemwin insolit. Ashik Jagai, ex-patron ansien Special Striking Team, ki ti deteni dan selil nimero 6 dan Moka Detention Centre, inn transfere dan parti rezerve a bann madam. Nou rapel ou ki Moka Detention Centre ena 18 selil, don 14 ki rezerve pou misie e kat pou bann madam. Selon sef inspekter Shiva Kuten, responsab selil kominikasion lapolis, ki nou finn kontakte par telefonn, se Jagai limem ki finn fer sa demann la. Kifer? Pa pou pran kour brodri, non. Se akoz bann lezot deteni ki ti dan Moka Detention Centre ti pe insilte li, takinn li. Par ayer, Ashik Jagai ti transfere pou enn konsiltasion prive ek enn dokter ki opere dan Port-Louis le 16 out, parski li ti pe soufer brilir lestoma. Operasion la finn deroul sou ot sekirite avek enn kinzenn azan Financial Crimes Commission ek SSU ki ti sir plas. Konsiltasion la finn dir 1 er tan. Me eski li normal ki enn deteni swazir ki dokter li pou al gete? Eski pa ti bizin amenn li lopital kouma komin de mortel? Selon sef inspekter Shiva Kuten, enn deteni gagn drwa al klinik ou get enn dokter desoswa si li anvi, me li presize ki se deteni la ki pey so bann fre medikal. Enn lot kestion ki piblik ek internot poze, kifer pa met menot ek Ashik Jagai kouma lezot sitwayin kan zot arete ou pandan zot transfer FCC ou lakour? Selon responsab selil kominikasion lapolis, zis bann sispe ek deteni ki kapav rod sove, trouble lord piblik ou ki reprezant enn kelkonk danze menote. Li azoute ki Jagai deza antoure ek enn armada polisie ek ofisie bien antrene. Si Jagai met zile parbal, vizier ek enn kask stil komando, se parski lapolis per ki kikenn kapav esey abat li. Enn reportaz donk Anju Ramgoolam. Kot ou finn aprann ki ansien patron Special Striking Team, Ashik Jagai, ki ti dan Moka Detention Centre, finn transfere dan lel feminin. Direksion Ile d'Orme, dan lenor pei, akot lantre larivier Hardy finn fer enn dekouvert inabitiel lindi. Plizier pwason mor lor sirfas delo. Sa sitiasion la finn mobiliz Minister Lapes ek Minister Lanvironnman, e pe kontigne fer bann prelevman ek analiz pou konpran ki finn provok sa sitiasion la. Maya Lechman. Larivier Hardy, Ile d'Ambre, dans le nord du pays, non loin de enn lizinn textil. À première vue, lanbouchir larivier li ofer enn dekor kalm ek pezib. Me lindi, sa lie la ti teat de enn dekouvert inkietant. Boukou pwason mor finn retrouve. Bann otorite ti alerte. Swit a sa konplint ki nou'nn resevwar depi bann peser, zot inn trouv enn santenn lespes pwason mor. Nou'nn pran nou bann ekipman depi le centre de recherche, nou'nn vinn sir plas, nou kolekte bann esantiyon delo pou nou fer analiz dan laboratwar Albion. Sa merkredi la ankor, enn lekip di minister de la Pêche finn prosed a bann nouvo prelevman delo. Ek bann esantiyon pwason delo, zot aktielman an kour danaliz. Pe ramas esantiyon delo pou nou get kalite delo an term de paramet kom nitrat, fosfat, pH, dissolved oxygen, pou nou kone ki inn koz lamor sa bann pwason la. Bann pwason retrouve ti bann gran tay ek zot ti apartenir a bann espes delo sale. Seki nou'nn trouve, se ki bann pwason mor, nou ti gagn plizier bann espes, ti ena breton, ti ena karang, ti ena mile. Me tou sa se bann espes de pwason ki viv dan delo sale, pa dan larivier. Nou ti gagn bann ase gro pwason ki trouv, ki vinn dan larivier. Nou'nn fer enn survey lor lakot akote, koumadir de kote kot lanbouchir larivier e osi devan kot lizinn DDI li rezet so bann reze, so bann eflian trete. e nou pa'nn trouv okenn pwason mor lezot plas. Minister de Lanvironnman, de so kote, li asire ki lizinn vwazinn, li konform a bann reglemantasion environnmantal. O nivo di Minister de Lanvironnman, nou ena enn swivi ki nou fer avek DENIM Delille sou IWA Regulations, savedir Industrial Waste Audit Regulations de 2009. Donk, li'nn donn tou so bann rapor, nou ena bann swivi lor so bann waste, lor so wastewater treatment plant, lor so effluent quality, e li soumet so bann rapor ase regilierman o minister. Donk, nou ena enn swivi ki nou fer. Bann rezilta bann analiz pou permet eklersir bann koz de sa bann mortalite inabitiel la. Nou revinn lor sa selebrasion kiltirel la, lavey Ganesh Chaturthi, bann devo azordi aswar pou priye pou gagn so benediksion, ek sa li koumanse par enn tradision ki finn kontigne lane apre lane. Bann devo amenn stati Ganpati akot zot ou dan tanp, enn sinbol prezans divinn. Nou retrouv Madvi Jagannath avek nou. Bonsoir Nitoucha, madam, misie, bonsoir. Dan Montagne-Ory, isi, devosion anver Bondie Ganesh li palpab. Seremoni arti finn demare 6 er tanto. Bann devo finn rasanble isi pou sant laglwar Bondie Ganesh. Sa lanwit la, Nitoucha, li bien inportan. Anefe, bann devo pou vener Bondie Ganesh atraver enn dans ki apel Jhakri. Se enn dans tradisionel ki oriziner de Konkan, Maharashtra, dan Lind. E zisteman, nou ena avek nou Shama Goumani pou koz enpe lor linportans sa fet la. Bonswar, Shama. Om Shri Ganeshaya Namaha. Shama, dir nou enpe donk, lafet Ganesh Chaturthi avek ladans Jhakri, kifer li inportan? Li inportan, li enn dans tradisionel e, koumsi dir, nou pe fer lapriyer pou le die Ganesh, ki li aport boukou boner pou nou, prosperite e lintelizans. Le pli inportan, le premie pooja ki nou fer, se pou Ganesh. Nou priye li dan tou nou lapriyer ki nou fer, mem nou fer enn maryaz, nou priye Ganesh avan. Azordi, lanwit de Ganesh, la, lanwit pou pase avek boukou lapriyer, pou ena bhajan, plizier group pou vini, nou pou fer bhajan, tousala, pou ena bann dans osi, bann dans tradisionel, ki bann group, bann diferan group pou vini pou perform isi. Nitoucha, selebrasion pou termine demin avek imersion de bann stati Bondie Ganesh dan larivier ou dan lamer. Nou swet zot tou enn tre bonn fet Ganesh Chaturthi avek mwa de Montagne-Ory, Kenny Sibalak e Eshan Ganaouri pou la MBC. Mersi Madvi Jagannath, donk de Montagne-Ory. Dan Moris, lindistri film pe reinvant li. Mauritius Film Development Corporation, an kolaborasion avek Mauritius Telecom, finn lans Sony Masterclass Series, enn formasion o nivo pou bann aspiran sineast, teknisien ek bann profesionel odioviziel. Annabelle Volbert. Lindistri sinema lokal pe fer fas a enn mank grandisan teknisien ki kalifie. Pou MFDC, se enn defi, me osi enn loportinite transform potansiel anviron 1000 fotograf ek videograf ki prezan dan Moris an enn veritab fors kreasion sinematografik. Nou trouve ki nou ena mwins ki 100 teknisien ki pe travay aktielman. Nou dir, ok, nou trouve ki ena enn mank de formasion. Ena deza Liniversite Moris ki fer bann kour lor filmmaking, me ena enn mank de hands-on training. Akoz sa, nou aprose par Sony, ki pe donn nou enn koudme, ki pe donn nou vreman hands-on, teknik. Tou laparti teknik. Teori, nou pe dir, nou les liniversite fer so parti teori, nou, nou vinn hands-on, pratik, kot nou gagn lexperyans, et cetera. Sa linisiativ la pe gagn soutien Mauritius Telecom, ki pe met a dispozision de de so bann platform pou forme ek donn plis vizibilite a bann ev morisienn. Nou ena enn campus ki nou pe provide sa free of charge a MFDC pou ki zot train over the next 2 years 1000 profesionel dan lindistri, pou ki lerla nou kapav koumans kre bann content locally isi. Ek lerla, enn lot mision de MFDC, se osi kouma nou kapav fer nou bann local artists gagn lodians enpe plis global. Parmi bann partner, Media Trust ki pe insiste lor linportans pou form bann profesionel sekter mediatik pou ena bann pratik modern. Nou ena bann metie kouma zournalis, reporter imaz, oubien bann kameramenn tre profesionel ki kapav travay dan le filmmaking, oubien mem fer bann dokimanter. Se pou sa ki le Media Trust inn partner avek MFDC e Mauritius Telecom e osi Liniversite Moris pou nou kapav fer sa kour la, me osi certify li, pou ki kan sa bann partisipan la zot sorti disi apre 6 mwa, zot ena enn sertifikasion, me zot ena osi sa teknik la, zot konpran lodioviziel enpe pli bien. Sony Masterclass Series konpran plizier modil, sertin ki adapte a bann debitan, lezot ki finn konsevwar spesialman pou bann profesionel sa sekter la. MFDC finn osi lans so nouvo logo pou sinboliz enn nouvo depar pou sinema morisien. Minisipalite Beau Bassin Rose Hill finn lans 15em edision pri Jean Fanchette azordi. Ziri pou prezide par pri Nobel Jean-Marie Le Clézio. Bann detay avek Sylvana Parimamon. 33 an sa lane la depi ki pri Jean Fanchette finn lanse lor enn lide loter Issa Asgarali. Sa konkour la, li realize par minisipalite Beau Bassin Rose Hill e li konsakre alafwa a fiksion ek non-fiksion. Après 4 années d'absence, la 15e édition revient avec éclat le 23 octobre 2025, dans la salle du conseil de la mairie de Beau Bassin Rose Hill. Nous aurons l'immense honneur d'accueillir à nouveau Jean-Marie Le Clézio, prix Nobel de littérature 2008, comme président du jury, entouré de personnalités littéraires reconnues. Ce prix, doté de 100 000 roupies, la plus haute distinction littéraire de la région de l'océan Indien, permettra non seulement de récompenser la création littéraire, mais aussi de publier les œuvres primées selon les recommandations du jury. La date limite pour l'envoi des textes, manuscrits ou livres publiés depuis la dernière édition est fixée au 22 septembre. Et puis, je voudrais aussi souligner que chaque écrivain n'a droit qu'à un envoi. Pri Jean Fanchette 2025, li ouver bann ekrivin d'expression française depi Maurice, Rodrigues, La Réunion, Madagascar, Comores ek Seychelles. Kapav anvway bann maniskri inedi oubien bann liv ki finn pibliye ant mars 2021 ek mars 2025. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, Julien Marley, garson lezander Bob Marley e ki renome pou reggae, finn vinn Moris azordi. Li bien rekoni pou bann tit kouma Lion in the Morning ou Let Me Go. Vandredi, li pou reyinir so bann fan dan Bambou pou enn konser. Nouvel deor sir tax Lamerik lor bann prodwi indien inporte ti 25 % depi koumansman mwa out, ek aster la li finn vinn 50 %. Bann nouvo drwa ladwann la finn deza rant anviger ek pe inpakte bann komersan indien, sirtou konsernan reaksion ki bann konsomater pou ena, enn gro kou pou lekonomi indien. Anou get nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, ena enn divan leze lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena enn zoli letan azordi aswar ek demin gramatin. Tanperatir minimal pou ant 12 ek 14 degre lor plato ek ant 16 ek 19 degre lor litoral. Demin dan lapremidi, letan pou bon, pou kapav ena inpe niaz dan norwes. Tanperatir maksimal pou ant 22 ek 25 degre lor plato ek ant 28 ek 30 degre lor lakot. Divan pou soufle depi est, sid-est a anviron 15 kilomet er. Lamer pou for andeor bann resif avek bann vag sid-wes 3 met, bizin pa sorti an ot mer, mem dan bann lagon lwes ek lesid. Mare ot demin 3 er 4 ek 14 er 57, li pou ba 21 er 13 ek demin 8 er 46. Soley pou leve demin 6 er 21. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.